Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nga siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq-eu dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nga siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq-eu dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, nuima paer-eu jeq-anr deuv ghaq-eu garkawv mae. Nuima paer-eu laer aer-eu jeq lafkhoer nae, yawmuiq jeq yawtsaq jeq tiqjeq-iq maqbi dovlar nya-a. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq bidov lar-eu laer taq aer keuv siq. Tsawrhaqzaq nuima tsaq-eu jeq khawf maqbi dovlar nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq-euq nuima paer-eu jeq aqjox-aer ghae-eu nga. Tiqjeq-aq, nuima paer-eu khawf yawlaeq jeq maqmr nar, iqbax maqngeur-a. Nyiq jeq tiqjeq, nuima paer-eu yawdoer laer taef-aer khawf maqngeur-a. Smr jeq tiqjeq, aerkhawf nuima paer-eu jeq-anr nae-aq, yawmuiq jeq maqbi dovlar nya-a. Aqdui siqnya-eu yawduq baw mae. Yawqha-anr dawqpaeq taq-awr paer-eu mae. Nuipaer nae bi ghaqler-awr, yawtsaq jeq maqmr nya-a. Yawqha-euq nuima-anr maqghaqler ni pyeuf-ir nya-eu mae. Tsaqler dzoerler ni mr-eu maqngeur-aer, lavtanq lavnar ni mrmawf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Jarlif lafkhoer khawngae, Miqyaer khawf nuima paer-eu baw mae. Baqsaqkaq bawq-iq ghae-eu aryamq dawqpae pae lar-euq mirnae, Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr le ngae, uqduq tanqnymr nymrma-euq lanr lafkhoer yawmawr ner yamir khaqkhoeq anq-eu khawr-eu pyur dawqpar-eu lawflawf-aer laevluf-aer javluf-eu gar Yeqsur yamawr ngae, arcav cavzaq deuq nyaef baw-awr, tmq taeq-awr, jeqzaq-anr juif-eu arcav janr-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer khartsanr laf-eu jeqzaq yawdeuq mawrner deuq dawqtawvluf-anr juif juif-aer taedov jir ghae-awr, pyur dawqpar naeqluf-eu khawqjeq-anr khawf ngawqcoq ghae-awr, pyur bi yoer kharjir-euq mae. Yamir khaqkhoeq anqluf-eu deuq-anr khawf, yamir khaqkhoeq teu yurdov ghae-awq. Ngaq Da-euq nymr-anr laevjuf-eu nymr taqpar bipyeuf laer aernaeq-eu mae. Zaqlanr deuq Jarlif lafkhoer heulof-aer tiqcanr boftaq-euq gar noeqdov ler-euq mae. Miqyaer-or, ngar nawq-euq nymr-anr gaq-eu ngaq-euq nuima lafkhoer miqdzaq dof gar dur-eu mir-a laer boftaq-euq khoertsanr-anr noeqdov ler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuima paer-eu jeq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu mae. Miqyaer siq-awr nya-eu yaqsiq tsawrganr khawr-eu siqnya-eu nuima arnavni huiq-eu nga. Aqyawf nae noeqcaev-eu jeq-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Aqyawf aqjeq mirnae khoerlof-aer mr-eu garkawv-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqghovshaw nya-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq nuinoeq-anr siqnya-eu aqsur jawr ta. Aqyawf-anr janoeq jadur-eu aqsurghaq mrnya ta. Miqyaer jirjov bicoeq paq-aer aqsurghaq parnaeq-eu jawr ta. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqyawf nae baetaq-euq mae. Aqyawf baqdanae dawqtawvluf jawrluf javluf-awr, dawqtawvluf aqyawf-euq gharduq jawrluf javluf-eu taefmae. Mqmaq maqbyav yarzir Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuima paer-eu aqjeq-anr paer ta. Iqbax-anr paer-eu mae. Iqbax baqdanae tsawrhaqzaq yasaq yayanq-anr yanar yagawr-awr yashir-eu mirnae, iqbax-anr nuima paer-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, aqyawf tiqgar sar-iq tiqgar guiqlanq dawq maeqmaeq-aer doedoe-aer can ngae, tsawrhaq shirshir-aer ngoerngoer-aer jawrgar khawf tanqpuq ngae, iqbax baqdanae tsawrhaqzaq-anr bi nar bi gawr bishir-awr bi noeqshaq-eu nga laer myavbi dovle-euq mae. Teumirnae, Miqyaer nuima paer-eu iqbax-anr paer-eu mae. Iqbax baqdanae tsawrhaqzaq nuima paer nuima cawv-eu iqbax mr-eu maqnoeq pov maqnoeq par-aer yawhaiq jeq mr-eu myaq-euq mirnae, Miqyaer yarkhaq dar-eu dawr-awr khaqyeu deuq-anr yivawv-eu mae. Jaceuq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 11, yawhuiq 7 Yawnyir 11-anr hawsher. Nuima maqnoeq pov maqnoeq par nar, Miqyaer micaer siqdav taq-awr, kaf ngoqdav taq-awr lofluf-eu mae. Saef-eu keuka laeqhmq-awr, kavmyaq nae mawqjir taq-euq mae. Miqyaer yawtsaq yawdawr dawr-aer da-eu mae. Miqyaer darnaeq-eu-aq, tsaqdui dawr duidui mae laer aqdui siqduq-eu ma. Miqyaer-aq, nuima paer-eu maqkawr-a. Nuima yawawr laf-aer maqpaer ni, ghawqshaq gaq-eu jeq byan-awr sarjax yif-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 86 yawnyir 15, yawhuiq 86 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu Miqyaer pyeuf-eu uqtaf, nuima ghawqmanrni taqnya-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer sarjax yif-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui tsawrhaqzaq mrbanq mrlaeq luf-eu deuq-anr bimuiq bidzaq lar mawf-eu mae. 2 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 9, yawhuiq 3 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiqpav na deuq noeqluf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf nae aertaq-euq dawqma sarjax-anr aqyawf yawawq-aer maqbi byanlar nga laer noeqluf-eu mae. Aqyawf yawawq-aer maqbi byanlar-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqbi luq maqbi ser-ir mawf-eu mirnae, iqbax noeqpov noeqpar lar-awr, aqyawf jawr paw ghoflar gar lofluf dawqluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima paer ngae maqyanr nar, aqjox-aer pyeuflar nya ta. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq tsawrmyanr cawv-ir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq yawkaq khawf maqtsaq maqdzoerler ni pyeuf-ir nya-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, tiq ghaq tirghaq-euq nuima lavnar lavcawv nya-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, yaq-anr keuvni jeqbir lof-aer keuv-ir nya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq ghawrmawr-anr coeqlar deuqlar-eu mae. Teumirnae, aqdui nuima paer-eu jeq pyeuflar ngae maqyanr nar, heudeuq pyeuflar nya-eu mae. Yaqkov yawhuiq 3 yawnyir 9, yawhuiq 3 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, heu tiqjeq mae. Aqdui-euq maeqlar nae aqdui-euq Aqda pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqdui maeqlar nae jaceuq-eu lof-aer, Miqyaer nae aqyawf-euq arghaer-anr durler ni baetaq-euq tsawrhaqzaq deuq-anr khawf, aqdui maeqlar nae yaqkhaer yaq-eu mae. Guiqlanq-anr jaceuq-eu dawq maqaer, yaqkhaer yaq-eu dawq maqaer, khaqmae maeqboe-anr nae taef-aer dovlar-euq mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, yayanr mae. Teulof-aer bipyeuf dovlar-eu maqtsaq-a. Nyiq jeq tiqjeq, Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 31, yawhuiq 4 yawnyir 31-anr khawf hawsher. Heulof-aer maqya bipyeuf larni yayanr mae. Aqcawq-anr nuima nar-eu, nuima nymr-eu, nuima paer-eu, aqcawq-anr gurgur-aer caecae-aer yaqkhaer yaq-eu, aqcawq-anr byae-eu jeq taqpar mr. Heudeuq dawqtawvluf byaerdzae jir-awq. Miqyaer nae aqdui-anr Kali-euq lafkhoer nae iqbax pyaeqnaeq laf jir-euq lof-aer, aqdui khawf nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer nae tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr, tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awq. Smr jeq tiqjeq, Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 4, yawhuiq 6 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqdui maqyanr nar, tiq ghaq tirghaq-euq nuima lavnar lavcawv nya mae. Aqda aqma deuq-or, nawmaf-euq zaqdeuq nuima paerlarni taqjanr. Sanqpaq Yeqsur-euq Yawsanr Khof maeqnaeq-awr bosav huiq-awq laer aer-eu mae. Heu-aq, Kalizaq armur-anr taf-eu mae. Aqda aqma deuq-aq, saqlaq saqma aqyuif aqtsu deuq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Zaqdeuq-aq, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tiq ghaq sair tiq ghaq-anr aerkeuv mawf mae. Aqdui ghovshaw nyani, Kalizaq armur-euq garkawv aqda aqma zaq-anr nae sharcaev taq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 24 khawr 25, yawhuiq 22 yawnyir 24 khawr 25 lafkhoer aer-eu, zaq-anr keuvni jeqbir lof-aer keuv-ir nya mae. Nuima yawshuif deuq hawr-eu yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawq taq cawq-awq. Cawq nar, nawr khawf aqyawfmaf lof-aer pyeuflar-awr, maqdaef par nyani saflar taef-a laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Dawqtsov sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 9, yawhuiq 7 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, nuima paer-eu taqtaeq, nuima paer-eu taqkawr, nuipaer-euq jawrduq-aq, aqdzawq argan-euq bawkhanr mae. Aqjeq mirnae, arkhof aryamq-aq, iqnan navmaqtser maqgar ta laer, gardanr maqtsoeq-eu dawq taqngaeq. Khoerlof-aer ngaeq-eu dawq khoer-aq, tsawrganr anr-eu dawq ngaeq-eu maqngeur-a. Yaqsiq tsawrganr-aq, arpoeq khav-eu jeqbir lof-aer dur-eu mae. Nanrma kharmawr-eu tsawrhaq-anr muiq-eu guiqlanq bifnaeq-eu mae. Yaqsiq tsawrganr-aq, pyur-anr dur-awr, aqdui-anr hawpir nya-eu mae. Yaqsiq tsawrganr-euq saflar-anr, yaqsiq tsawrganr hawpir-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae mr-eu jeq-anr sharnoeq hawsher. Aqyawf nae bae nghoftaq-eu jeq ngawqdawr nya-eu aqsur janr ta. Guiqlanq baw ngae laqkhaq caer-awr, guiqlanq doer ngae yaeq caeq caeq-awq. Heu nyiq jeq luf-anr Miqyaer nae bae-euq mae. Nishawq-eu garkawv iqnan nae siqduq nya-eu tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqjawr-a laer aer-eu mae. Jarlif heu-euq lafkhoer aer-eu, ngar yawdaef daef-eu tiqjeq-aq, gardanr maqtsoeq khawf, yawqjeq navluf-anr yamawr kuf haw-euq ma. Dawrcoeni daef-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq yir teq-eu mawrhaw-awr, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu khaqyeu tsawrhaq yir baw-eu mawrhaw-euq ma. Yawtsaq yawdawr jeq ardzaeq maqmr dzeur-aer, yaqsiq tsawrganr ardzaeq maqbi dzeurni, yawqhar yawqha maq lavcawv ni daef-awq. Maeqlawv nyiq dzaq maqbi ir dzeurni yanr-awq. Miqyaer-anr guv-eu nuima anr nar, nawq nae noeq-eu jeq mrpyeuf sharpyeuf nya taef-a. Nuima paer ngae yanr-awq. Nuima paer-eu khawf iqbax taqmr. Nanrma maqga anr minav-aer nuipaer bishuif ir-awq. Yawdoer janlar-eu gar yawdoer taqjanr khof. Aqcawq nawq-anr lavlaeq lavca lar khawf taqjanr khof nae, Miqyaer nuima paer-awr janrkhof naeq-eu gharduq bijav-awq. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, janrkhof naeq-eu jeq-aq, ngaq-euq garma laer aer-eu mae. Dawqdoer taqngaeq, dawqdoer ngaeq-eu jeq-aq, micaer nae coer gar dur-eu mae. Nuinoeq noeq-awr nuima taqbaw, nuipaer taqyaf taq, byae-eu jeq yuryaf taq-euq tsawrhaq, jaqmyawf myawf-awr yawdoer jabyan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdzawq argan mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima paer-eu jeq-anr yadeuv ghaq mae. Aqjox-aer yadeuv ghaq ta. Ghoer-eu gaq-eu jeq nae yadeuv ghaq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawr myaq-euq iqbax-anr daeqkaq-eu mae. Aqjox-aer daeqkaq nya ta. Ghoer-eu gaq-eu jeq anr nar, iqbax mrcaeq maqmr, yawhaiq jeq yawdoer jeq mrcaeq maqmr ni, gaq-eu jeq baqdanae nuipaer suf ir-awr byovcaev jir nya-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq anr nar, yawqjeq navluf-anr ghaqler nya mae. Teumirnae, Miqyaer-anr yawkawr-aer iqbax sharpyaeq-awq. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 9, yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, aqdui iqbax anr-eu ngeur ma laer Miqyaer-anr aernaeq-awr sharpyaeq nar, Miqyaer-aq, nawq nae mrlaeq mrca taq-euq iqbax dawqtawvluf-anr ciqbur ciqshawr jaenaeq laf taef-a. Aqdir ghaqler mawf-eu nuima anr-awr, heudeuq-anr ya byaerdzae taef-a. Nuima paer-eu, nuima baw-eu, yawqjeq navluf-anr byaerdzae jir yaf-awr, Miqyaer-anr cawba naeqlaf laer shar-awq. Jan-eu lafkhoer shar nar, shar-eu jeq dawqtawvluf-anr Miqyaer nuikhanr shir nar ya taef-a. Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq, dawqtawvluf lafkhoer aqyawf yawmuiq jeq bidov lar mae. Nuipaer-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Aqmyanluf tsaqler dzoerler ni mr-awq. Lormav yawhuiq 14 yawnyir 19, yawhuiq 14 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-eu jeq hawr-eu, tiq ghaq tirghaq cawdaeq cawtov-eu jeq-anr noeqtsov taq-eu tsaq mae. Or dzeur nya-eu jeq-aq, aqcawq-anr ghaqler-eu jeq navmaqtser muiq-awr, meuq meuq lan-aer deuvghaq-euq navmaqtser yawqha-euq nuima-anr ghaqler-euq poeqdzaeq mae. Dawqnanq nuipaer lavawv-awr, dawqkhav nuipaer lavnyaev-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mrbanq mrlaeq-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Tiq ghaq tirghaq yawkaq yawmuiq jeq mr-awr, ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awq. Nuima paer-eu ghaq muiqlarni sharnoeq naeq-awq. Aqdui tsawrhaq tiq ghaq na iqbax mrluf gar yamawr nar, khoerghaq muiqlar jaqlarni, saflar paw ghaqkhav-eu deuq nuihuiq maqkhaer ni nuima nanqyuni taq-awr, khoerghaq-anr cawba naeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer cawba naeqluf ngae, nuima maqya huiqlarni yawkhav khav-aer yanr-awq. Murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni yanr-awq. Murjur jur-eu jeq ghaq yawkhav mirnae, nuima huiqlar-awr gar anr-ir nya-eu mae. Murjur jur-eu ghaq, ghaq yawkhav mirnae, nuima huiqlar-awr gar anr-ir nya-eu mae. Yanr-awr yamr mae. Tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev cawpi cawbaf-eu lafkhoer, Kali-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan-awq. Gaq-awr gaq-eu jeq nae gaq ghaq-awq. Aqdui-anr muir-eu deuq-anr gaq-awr, aqdui-anr khaeqlar-eu deuq-euq gharduq guiqlanq sharcaw naeq-awq. Aqdui khoerlof-aer janr nar, mq khoertav jawr-eu Aqda-euq zaqdeuq pyeuflar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer-aq, tsawrmuiq tsawrdoer laer maqtserni, dawqtawvluf khoertav aqyawf-euq nanrma bidov lar-awr, uqyaer bi yaerle, uqcar bi tsoflar naeq-eu mae. Teumirnae, aqdui khawf yawqha-anr gaq-eu tsawrhaq-anr taef-aer gaq nar, tiqjeq guiqlanq maqbaw-a. Mrlaeq mrca-euq tsawrhaq-anr ciqtur naeq nar, guiqlanq baw mae. Or-awr aryamq bif-awq. Jarlif-anr dawqpaeq taq-awr mr-awq. Lormav yawhuiq 16 yawnyir 17, yawhuiq 16 yawnyir 17 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Lormav meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr aernaeq-eu, Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Armaf armur pav-ir ni janr-awr, jan-eu tsawrhaq deuq-anr garma sheuqbanq-eu lafkhoer, nawmaf-anr maeqtaq tsovtaq-eu jeq-anr maqdur ler-eu yawqjeq yawq maeq-eu tsov-eu tsawrhaq deuq-anr yanr-awq. Khoerlof-aer mr-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq gar mr-eu maqngeur-a. Yawqha-euq uqma gharduq sharnoeq-awr, maershuir shuir-eu lafkhoer iqbax maqanr-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqbanq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae yawkhav khav-aer yayanr mae. Maeqbanq-eu deuq, murjur jur-eu deuq, arhu jawr dzeur laf-eu Kalizaq deuq-euq lafkhoer khawf jawr-awr, nymq-mr nae aqkar Kali yaf Kali ngae keuvni jawr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq gar yawkhav-aer mrluf mae. Teumirnae, nuima paer nuima nar, yawlaeq yawca jeq mr-eu jeq jav-eu mirnae, Kalizaq deuq-aq, nuima paer nuima nar-eu jeq-anr deuvghaq nyani, Jarlif-anr ghoe-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer nae nuinanq nuiyu taq-awr cawba naeq-ir laer aer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawr myaq-eu iqbax-anr daeqkaq-eu mae laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu lafkhoer mr-awq. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuq lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zuirjir ngae tiqnan shiqbuq lanma arsaq yasaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer